Ƀing sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi grăp hrơi mông. Gơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing čăt rơngiao, wơ̆t pơ anih ană ƀôn sang Dêga ta, dŏ anih lŏn čar rơngiao tih. Ta ƀuh lŏm ta ră anai thun blan anai yơh, kơ thun 2025 anai ta ƀuh hmâo tơlơi rŭng, lĕ hmâo tơlơi truh lu, lu kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi truh lu hmâo lu ayŏng adơi plơi pla tơña hiư̆m pă tơlơi truh. Yua anŭn gơmơi dŏ anih anai mơ̆n wa ah, gơmơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi yet lĕ biă kơ abih bang kơ ană ƀôn sang Dêga ta tơm ƀing hmâo dŏ pran jua čang hmang ñu sĭt laih tui čan kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă mă kơ ayŏng adơi plơi pla dŏ čăt rơngiao. Wơ̆t kơ met wa khua mơduôn plơi pla ta dŏ anih čih Thái Lan hăng tơlơi ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi grăp hrơi, kơ tơlơi truh hăng tơlơi dŏ arăng tŭ mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô hlơi arăng. Anŭn brơi thâo, jing pô yơh, ană ƀôn sang Dêga ta pô yơh, dŏ pơ anih čăt rơngiao, dŏ pơhiăp hăng pô phat kơđi, dŏ ruă ruê hăng pô trŭn bruă, yua hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klông gơmơi yet lĕ anai, hiư̆m pă arăng mă bruă hăng tơlơi gêh gal ană mơnuih. Djơ̆ mơ̆ hăng nao kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi nao hăng tơlơi ur krao. Djơ̆ mơ̆ arăng nao hăng tơlơi blah mă, blah ngă. Anŭn arăng lĕ blah ngă ih ngă laih. Ur krao ih ngă laih. Dua sa ih ka ngă. Ƀing ih ngă anŭn kơ tơlơi anŭn lĕ jing djơ̆ hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi ôh tơm pơkơdơ̆ng hăng čih čang ih. Yua dah ih ruah khua, ñu khŏm hmâo chữ ký tơ ñu. Laih ană ƀôn sang ñu ôh, bĭt tơm tơlơi anŭn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ƀu hmâo mơdjai mơnuih mơ̆ kơ kơnơ̆ng ñu pơtuh kơ tơlơi hăng tơlơi đăp năng hăng hiư̆m pă. Yuan sĭ ƀuh yơh, kơ tơlơi triă. Tơm lu thun lĕ ñu dŏ. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta, yua hiư̆m pă ƀu kiăng ôh Yuan dŏ hơdip ta. Anŭn ñu hmâo tơlơi phiăn, anŭn mơ̆ng anai pơ anăp gơmơi pơdah brơi ih đa hloh dơ̆ng kơ tơlơi yet lĕ anai. Yua dah gơmơi yet lĕ anai lĕ lu ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai gơmơi. Hăng tơlơi ruă ruê đa lĕ blah hơtai, tơdah ta ƀu blah, ta ƀu thâo jing bruă lŏn čar ôh. Đa đa lĕ ta khŏm ur krao. Ur krao kah thâo ta jing arăng ƀuh, arăng thâo mă bruă mơ̆ng kơ ta. Anŭn ƀing tơpul ta dŏ mă bruă hơnai ta dŏ pơhiăp pơtlah hăng kơdơ̆ng triă anai lĕ jing mơ̆ng rơngiao lĕ ta ƀuh laih. Rĭm thun ur krao, mă mơ̆ng thun 2001. Tơlơi ñu mă čăm ƀing ñu mơdjai lu. Pơ tơlơi blah ngă rơnŭk, ƀâo kŏp đưm dih, Fulro đưm dih blah hăng ngă mơ̆n. Ăt tơ ñu ngă kơtang mơ̆n. Tui tơ ñu. Lăm hơčâo ană ƀôn sang ta anŭn hiư̆m pă. Tơm pô kơ mơnuih ñu, Yuan. Anŭn lĕ ta mă bruă ră anai lĕ, ta mă bruă kiăng pơhơdip ană ƀôn sang mơ̆n pă. Ƀu djơ̆ ta mă bruă kiăng pơrai ană ƀôn sang, kiăng ană ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih lĕ, brơi arăng blah yơh. Thâo brơi lŏn Mi, Mi mŭt blah pơ kơ ta. Kiăng lŏn Mi kơ Mi ngă pơ kơ ta. Ta ngă ƀai anŭn hiư̆m pă. Tơlơi anŭn ih thâo laih, tơpul rŏk hăng pơdai. Ih thâo mơ̆n yua mơsao pơdai. Lu biă arăng lĕ yua hăng wơ̆t rŏk anŭn. Samơ̆ arăng ƀuh lĕ anŭn, tơlơi anŭn arăng ƀu hmâo yua tơlơi anŭn. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi met wa. Hmâo phần ñu yua phần hiện đại nhất. Yuan lĕ. Pơhiăp Yuan. Arăng rah kơnơ̆ng djơ̆ ƀing pơdai đôč rŏk ñu sĭ yơh. Anŭn ta thâo mơ̆. Či nao gơ̆t lăp pơ Việt Nam dih. Yuan iâu, ñu iâu thuốc cổ truyền anŭn. Ih ƀuh. Anŭn yua kơ pruih anŭn hlang đôč jai. Pơdai ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn bruă anŭn ta dŏ mă anŭn. Arăng tơm kơnơ̆ng Yuan đôč yơh. Rŭng, lĕ Yuan đôč. Ñu kơnăp. Ană ƀôn sang Dêga ta mơ̆ kơnăp. Anŭn ta ĕp hơdră thun. Anŭn kơ sui thun laih ta dŏ čang thâo mơ̆ng bruă anai. Yua lĕ kơt lĕ, rĭm thun ta ngă lă djai mơnuih. Ur krao ñu mă krư̆ mơ̆n anai, ta kơmpŏk Ơi Adai ñu mă krư̆ mơ̆n anai. Pơ lăm anai pơtuh pơphao lăm anai pơsăp Việt Nam, thun 2023 hiư̆m pă. Ăt tơ ñu mă djai mơ̆ mă krư̆ mơ̆n lu ta tơlơi ngă tơnap tap ană ƀôn sang ta, Dêga ta. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ƀuh. Hơdră anai ƀu brơi ngă tơnap ôh. Hơnai arăng hmâo lĕ ia drao mĕt wa. Ia drao anŭn lĕ kơnơ̆ng ƀing Yuan ñu. Rŭng ñu pô, kơnăp ñu pô, mơ̆ng anŭn ñu ƀu dưi hơdip. Anŭn kâo pơhmutu, ñu iâu ia drao thuốc cổ truyền anŭn, ia drao pruih hla. Thuốc cổ truyền ñu ƀuh pruih, ñu ƀu hmâo dua loại ia drao, ñu ƀu djai ôh kơ pơdai, kơnơ̆ng djai hlang đôč. Ñu cổ truyền pruih glai anŭn, cổ truyền ñu pruih pơdai anŭn. Hmâo rŏk, tơm rŏk djai, tơm ƀu djai ôh. Ñu yap thuốc cổ truyền, thuốc kơ Trung Quốc, yap anŭn. Anŭn phương hướng ta dŏ mă bruă ră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, ayŏng adơi ta či ƀuh. Tơm kơmơi ka ƀu công khai ih thâo. Anŭn abih bang bruă ih či ƀuh yơh. Kơ hơdră kơmơi tlê tlê anai. Anŭn anai mơ̆ng anai, mơi mơtă mơtăn kơ tơlơi mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang, ră anai tơm ih dŏ mă bruă Yuan. Tơm ƀing ih ka ƀu thâo hluh ôh kơ bruă ƀuôn sang Dega ta lĕ brơi thâo ih weh klĕ. Lĕ thâo djru, thâo gum gôp, thâo kiă kriê sang anŏ, plơi pla Dega ta pô mĕt wa. Yua anŭn tơlơi yôm kơ tơlơi ta dŏ čang rơmang. Anŭn mơi thâo lu mơnuih thâo kiăng tơlơi čang rơmang kơ bruă lŏn čar. Samơ̆ lu mơnuih mơ̆ kơ tơlơi dŏ đing. Yua kơ tơlơi ñu đing ñu ƀuh ƀơi anăp ñu Yuan lu mơ̆. Ñu ƀuh ƀơi anăp ñu Yuan rơgơi, ñu ƀuh ƀơi anăp ñu phao kơtuang tơlơi kơtang lu. Yua anŭn ñu đing lĕ ñu huĭ. Samơ̆ tơdah ta pơñen mơ̆ng tơlơi găl ta đing ôh mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀuôn kơpui anai lĕ krăp tĭt mông mơi mơthưr kơ mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang ta. Brơi ta ih săng ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp hăng tơlơi đăp năng tih. Tơdah arăng nao hăng tơlơi kơtang, ană ƀuôn sang ta mơ̆ djai. Tơdah arăng nao hăng tơlơi hlơr, ană ƀuôn sang ta mơ̆ kơnăp. Ră anai ană ƀuôn sang ta tơl kơ hmâo lĕ ruă ruai ih mơ̆ lĕ, sĕ hăng pơdai, hăng rŏk anŭn. Tăm thâo nao ngă ôh či. Ih či pui rŏk kơ juă jơ̆ pơdai, ih mă pơdai kơ juă jơ̆ rŏk. Yua anŭn dua anai ƀing ngă, kơnơ̆ng arăng yua hăng tơlơi Yuan yua phương pháp tốt nhất cho người dân bản địa. Tơpur anai. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ta kơsem lăng kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp hăng tơlơi hơdră tơm tiap. Anŭn hlâo mơ̆ng anai pơ anăp mơi či hmâo hơdră tơlơi mơtrŭn, pơ rĭm kual, rĭm anih, rĭm tring, ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anai ñu tơm tơlơi kơmơi ruă ruai hlâo anai, ñu ană ƀuôn sang ta thâo, tơm ƀing ñu hmư̆ laih. Ñu thâo ƀiă mơnuih đôč, dua tlâo bit ñu hmư̆ laih. Pơ ƀing mơnuih ană plơi pla ñu ka ƀu thâo, anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ih thâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang bruă hơdră anai mơi pơhiăp ñu truh yơh. Kơ ană ƀuôn sang Dega ta hmâo tơlơi čang rơmang, hăng tơlơi tŭ tơgŭn, lĕ anăm rŭng răng, lĕ anăm đơ̆ng ngơ̆t ôh, čang čai ih hơdip hăng Yuan. Brơi ih hơdip hiư̆m pă, djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Anăm kơtlưn, lĕ anăm tluh prăk mah, teh, sum jâo, ao jăk ôh. Brơi ih pơmĭn mơ̆ grăp mơnit mông, sai huă ñăm ƀơ̆ng ih, hiam klă ih. Yua tơdah ih dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ih thâo lĕ, tơdah ih kiăng mdrŏng, ñu ƀu thâo mdrŏng ôh. Tơdah ih kiăng rơgơi, ñu kăn thâo rơgơi lĕ. Yua kơ lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu brơi ih rơgơi ôh. Hơdơ̆ ih či hrăm ră. Ih hrăm hmâo bằng cấp đại học tơ mơ̆, gơ̆t bruă ih ñu brơi ih ngă. Bruă prŏng ih hiư̆m tăm lĕ hiư̆m pă nao ngă khan mĕt wa. Nao bộ đội. Kiăng nao bộ đội gơ̆t ngă an ninh. Kiăng ngă an ninh ñu hiư̆m čăm ƀing ayŏng adơi ƀuôn sang ta pô. Tơm anŭn bruă ñu. Ih rơgơi kơtlưn ƀơi dơ̆ng tang ƀơi dơ̆ng hiư̆m pă brơi ih ngă anai. Wai sơdai. Ñu yua trường mầm non anŭn ñu brơi ih wai, wai. Cấp 1, cấp 2 ñu brơi ih pơtô. Tơdah ñu pơtô, ih pơtô ñu brơi ih pơtô arăng ñu pơtô phŭ đôč. Ƀu hmâo phŭ đôč, Yuan ñu ƀu phŭ. Yua tơlơi anŭn anai tơlơi thâo, abih bang bruă ta ƀu hmâo thâo. Pơ đơi ih kiăng mdrŏng. Ih hmâo lŏn. Pơ prăk ih đầu tư ƀu hmâo kar kaĭ mơ̆n. Ih hmâo ih prăk ră anai, ñu kiăng ih brơi pă prăk ih čan prăk anai ñu. Hmâo 100 triệu, 200 triệu. Pơ lŏn ih ƀu pĭ laih. Anŭn lŏn ƀơi ih kiăng ĕp, ih ƀơ̆ng kiăng mdrŏng ih tơ ƀuôn sang. Yua anŭn kơmơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui ană tring, lui čar kơmar, lui kơnung djuai. Mơi tui duah kơ bruă anŭn. Hăng tơlơi kiăng gum gôp tah ană ƀuôn sang Dega. Ta ƀu hmâo kiăng đuaĭ Yuan, Yuan ñu khŏm mơi ră mă bruă pôl anŭn mă ta mă bruă hơnai Yuan ră ñu lĕ. Wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Nam lĕ brơi ră anai lĕ. Pô tŭ ñu khŏm lŏ gŭ pô phun pô lăn. Tơdah ñu thâo lŏ gŭ, ñu glĕ kơ ñu pô, mơ̆ng pă ñu rai či glĕ mơ̆n lĕ. Yua hơdră anŭn ană ƀuôn sang ta pô lĕ. Anŭn mĕt wa ah, mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ. Hmâo tơlơi pơplông mơi ruai đah dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ană ƀuôn sang sem lăng. Hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng, laih dơ̆ng ñu tơnap kơ ñu pô, ƀu dưi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta, ñu sĭ glĕ lŏn čar kơ ñu pô. Bơni abih bang mĕt wa, ană tring, plơi pla khăp ing, tơ ih sem lăng. Laih dơ̆ng ta ih hmư̆ gơmơi ruă ruai ka ƀu tŭm lŏm ih ƀu thâo klă ôh kơ abih bang bruă. Lĕ ih bình luận ih hiăp trực tiếp kơ gơmơi, lĕ kơ mơ̆ng gơmơi pơhiăp klĕ, gơmơi pơdah kơ tơlơi čô, tơlơi čô hmư̆, kơ tơlơi čơtruh, anŏ ta Yuan anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ta ƀă anih ƀu tơlơi.